Birta kelang rapet arat do-an aphan simi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpachirilo, kardom. Non birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, non birta thepi lang pon isi nang. Solar project alam aphuthak pen Forum for Hill Autonomous State Movement atum pen pherangke amei ni ponsi solar project kekham khedun atum aphan sodak pen kapinrem pon. Sangti karoi pon a-truck pen Bolero pickup ahirung tangrak pen kachetong. Jirikindeng ahavar along pen kechengsi net asatlang ke-undun Sami Mirli Ingtipi ahem an Karbi Lo Charli Asong atum pen humri damsi karcho dam. Kursar Lokhon Ingti Hensek amahang kethek ingdeng 70 kechok arni ketalon pon. Non birta angton pen puthot lang pon isi nang. Vosik niphai 16 arni Forum for Hill Autonomous State Movement atum pen pherangke amei kani pon. Labangso pherangke amei along Forum for Hill Autonomous State Movement akonchunbang Peter Tisso pen kaningje pon atengke, Karbi Anglong pen Nagaland ahoi along solar project kebiji pu adim along an Longkathar ahavar an humri damsi rat atum pen chingki chingvai ponlo. Lapen ke solar project kebiji pu keparlo pon an arat atum abangke solar ke project kebiji aphan thangnat kekham khedun ave, mate solar ke project kebiji aphansi alanglitum pen ke chedondun rengtilo. Lapen labangso ahavar an abangke Naga lapen Kebe keche aso atum ansi longle sitame nam pon laplo. Lasi solar project kebilo pulotangte Naga lapen ke keche aso atum an aphan sitame ladak pen toi pon longpo. Lapen Karbi Anglong adui ahoi kachiraikomji aphan ta isi varsai long ponpo. Lasi KAAC atum pen solar project kebiji pu abangke Sixth Schedule ajakong pensi alanglitum saideng ponlo. Bonta labangso along sitame APHLC party J I Kathar kejapon lena abangke solar project aphan kekham khedun abangke kechokche thetanlo. Lasi solar project kekham khedun atum an aphan abangke sodak pen pinrem ponlo pusi Forum for Hill Autonomous State Movement akonchunbang Peter Tisso pen sodak pen pachini pon. Emek rijang prup anpinsi abirta si nelitum kelong dam. Je haladak non la solar keponji alongle along alam. Lasi haladak abangke nelitum thekdam longlo, gaonbura atum pen nelitum aphan nangpachinidunlo, local gaonbura atum pen. Je hadak ke most of the land longle penang an abangke, komane ke unrecognized tribal Naga, unrecognized Karbi Anglong tribal lo halatum sita, setame Karbi Anglong along ke recognize ne as a ST. Lasi nana Karbi atum abangke longle chijor-et lapusonsi hadak agreement a-paper pen chinglok kadokave thekdam longlo. Lasi ketheklong pen mamat tame ining duklo. Karbi Anglong Autonomous Council pen labangso area adim, laso alongle ako kachepalong thuji aphan lapen tribal protections kedo thuji aphan, adui ahoi kachiraikom thu pameji aphan lapen council revenue kelongji aphan lapente dak sakuri varsai kapadoji aphan pu kamatha pensi labangso a-solar a-project abangke labangso ahavar adim jong ponlo. Lapen council atum labangso kejong un ajakong abangke council atum dokok, athe Article 244 haladak administrations ajakong itum aphan epilo. Lapen paragraph, Sixth Schedule paragraph 3(1)(a), 3(1)(b) pen chenglok G along hadak tokdaklo, je lake council atum labangso alongle rat a-interest aphan ke alangtum ajat a-project tame claim un hadak jakong nangpi-etlo. La theklonglo, alanglitum council pen government pen kebi dam un ahut dak penang an a-political party atum lapusonsi dak thekpon longlo je oppose dun. Lapen hadak rong arat affected families atum abang ka-welcome. Lapen akaprek atum abangke ka-oppose dun. Lake jongsi 2013 land halabangso Compensation Act ateng pen jongsi affected families atum aphan langponlo, piponlo, lapen land grabbings, lapen land exploitations, transparency lahai kadokave jongsi maintain ponlo pulo tangte labangke me-ong chotlo lapen council, APDCL atum pen pulo, APDCL atum pen non, akaprek a-company pen non, nelitum kipudun kangtung abangke lahenlo, je Mikir Hills Transfer of Land Act lapen Sixth Schedule aron ateng pensi alanglitum aphan agreement chetok pon nangji lapen labangso white paper abangke rat athengno paklang nangji pusi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan nelitum forum ahin pen ke choningri ponlo. Nelitum kipu kangtung ke lalo je particularly ke non ke APHLC JI Kathar atum abang. Nelitum theklonglo parni isi sitame alanglitum hadak abangke solar project hala Asian Development Bank pen ke labangso finance abangke withdraw lo pu pen alangtum kachehok pusi haladak isi a-meeting kepidamji pusi alanglitum abang bor-ilo. Bonta me nelitum alanglitum aphan kipu kangtung abangke je ka-oppose abang kali. Solar project ka-oppose mane Sixth Schedule si kapaphuklo. Athe Sixth Schedule ajakong pensi labangso solar project ke kebilo. Sixth Schedule ajakong pen jongsi laso solar project bilo pulo tangte Sixth Schedule si dak ke ajakong thejupo. Athe dak council along revenue nanglepo, lapen council job creation sitame claim unpo, lapen Article 244A kapachunji aphan sitame dak isi ajakong nangle unpo. Say for example, nationally si labangke ka-oppose lo, lasi labangke nelitum forum ahin pen tame ka-oppose atum aphan labangke condemn lo. Solar project kebiji pu keparlo pon an ahavar longle hemphu atum aphan ke aron ateng pen longle anam sitame pipon vek nangji. Lapen lahai arat atum aphan ke kaprek ahavar along kedo thak adim sitame thik pon pipon vek nangji. Athe lahai arat atum ke kedukdet atum saide. Lapen ke angtan pen kevang longle kavepin atum aphan ke chejokdundedetji aphan sitame ASDC Youth Front atum pen choningri pon. Ladak alongle ahemphu vek atum abangsi compensation ta chelong nangji. Lapen angtan a-Karbi punon, angtan amonit atum sitame ladak jasemet pet land alongle avepin alongsi amen kachethap o abangke chokche. O abangsi neli jasemet pet pachini kangtung. Oh. Kali pulo tangte mo kevang, iphrang kevang abangke ilitum imethang ta sungdetji. Athe latum abangke alongle chepadoidetlo pulo tangte alanglitum ke do thai avelo. Apotsi ilitum kadokave Sankura arat sitame dak longle avepin ha phiphu akai pen alongle avepin atum abangke dak chejok nangne. O abangsi neli kachoningriji. Anpen government aphan ta neli isi kachoningri kangtung abangke, government atum abang ta 2018 land compensation laso ateng masi pinangji. Neli kipu dai abangke. Athe ladak ilitum abang compensation pinang abang transparency do nangji. Transparency do nang, lapen ke resettlement pinangji. Laso ateng masi RFCT, LARR laso ek ateng masi itum abang compensation dak government aphansi kachoningri kangtung. Laso ateng masi pinang affected family aphan abangke. Oh, kali pulo tangte ilitum alanglitum aphan jongsi non solar project kebiji amen pen effect detlo pulo tangte alanglitum konatlo kedopo ke. Alanglitum aphan kedo kethak adim ta kaprek adim thik pinangji. Alanglitum aphan. Deopani MAC constituency keparlo pon, Santipur Police Station keparlo pon angkang Silonijan pen kahelo kilometer 4, Tisso arong along adap porphai throksi ra minute 30 apor, sangti keroi ponver ihum LPG a truck NL07 AA 3869 abang sangti kendam kedam bom apor ahut ihum Bolero pickup AS036 3819 abang ahiring tangrak pen kachetongdunder ajok Bolero pickup along kevek lapen chethapdun abang ahiring tangrak areng huso ponlo. Santipur Raikom Saiki atum pen labangso birta longsi tongsekot pen adim aklong an paledunsi areng hiu keso atum aphan si kelang hem an ponsi selang ponlo. Kopai kemesen ajok pensi monit atum inut ta apran kedam abang avelang. Santipur Raikom Saiki atum pen cheparedeng ponsi sai aron ateng pen klem ponlo. আমাৰ দোকান আৰু মই থকা জেনেৰেল। আৰু মই এইফালে গৈ আছিলোঁ চকীয়ালা ছাইডত। আনলিমিটেড স্পীডত বলেৰ' পিক আপ এটা ষ্টুডেণ্ট ল'ৰা ছোৱালী লৈ আহি আছিলে। ঠিক কণ্ট্ৰল নোহোৱাৰ কাৰণে মোক মাৰি মোৰ গাড়ীটো ছাইডত পেলাই দিলে। আপুনি সেইটো গাড়ীটো কি বস্তু ল'বলৈ এইফালে, মানে গাড়ীটো ৰানিং হৈ আছে? মই বালি ল'বলৈ গৈ আছিলোঁ। ক'তলৈকে বালু ল'বলৈ গৈছে? চকীয়ালা। অ, আপোনাৰ গাঁৱতে ক'ত আছে না? শান্তিপুৰ। শান্তিপুৰ। আপোনাৰ গাড়ী মালিকত আছে নেকি? আছে। অ, আপোনাৰ ড্ৰাইভিং লাইচেন্স আছে? আছে। তো আপোনাৰ কিমান স্পীডত আহিছে এইটো গাড়ীটো? মই 40 স্পীডত আহিছোঁ। আৰু যোনটো সেইটো কিবা গাড়ী লাগিছিলে, সেইটো গাড়ী কিমান স্পীডত আহা? 70, 80ত আহিছোঁ। 70 স্পীড মান। আৰু আপোনাৰ কষ্টটো কি পাইছে, দুখটো? দুখটো মই একো পোৱা নাই, কিন্তু গাড়ীটো ড্ৰাইভাৰৰ অলপ দুখ পাইছে। গাড়ী কিমান বেয়া হৈছে আপোনাৰ হিচাপত? কিমান টকামান খৰচা কৰি কিনি যাব? মিনিমাম 40,000। হয় ন? Kumar Agarwala. আপোনাৰ ক'ত থাকে? মই চিলনীজান চাৰিআলি। চিলনীজান ন? আপুনি কি কৰে ন? স্পীড নচলায়। ইয়াৰ মানুহে কৈছে স্পীড চলাইছে বুলি। এতিয়া কি ক'ব বিচাৰে? আপোনাৰ গাড়ীহে লাগিছে নে LPয়ে লাগিছে? আপুনি এনে ভাবা মতে? সেইটোতো এতিয়া ক'ব নোৱাৰি ন, এতিয়া পুলিচে তদন্ততহে গম পাব। এতিয়া যোনটো ড্ৰাইভাৰ, যোনটো লগতে থাকে, কিমান কিবা দুখ পাইছে সেইটো কিবা? সি অলপ দুখ পাইছে, নাকত তেজ ওলাইছে আৰু এইখিনিত অলপ দুখ পাইছে। এতিয়া হস্পিটেল লৈ গৈছে ন? অ। ঠিক আছে, এইটো হ'ল আপোনাৰ গাড়ী হয় ন, সেইটো গাড়ীটো? এইটো মোৰ গাড়ী। অ, এইটো থানাৰ পৰা আহিছে। আপোনাৰ ঘৰটো ক'ত আছে? মোৰ ঘৰ দৌপাথাৰ। অ, সেইটো গাড়ীটো আপোনাৰ গাড়ী হয় ন? হয়। কেনেকা পৰা এক্সিডেণ্ট হৈছে আপুনি ক'ব মই পাৰিব? ৰাতিপুৱা আপোনাৰ 6:30 বজাত আহি পিনি চিলনীজান পুলিচত তেল ভৰাই বালি লোড কৰিব গাড়ী পঠাইছিলোঁ। তো 7:40ত ড্ৰাইভাৰে ফোন কৰিলে যে ইয়াত গাড়ী এক্সিডেণ্ট হ'ল। তো এইটো দেখি মই এতিয়া শুনি ইয়াত আহিছোঁ। তো আপুনি পৰা কি ক'ব বিচাৰে, যোনটো এইটো গাড়ী লাগিছে, সেইটো কি ক'ব বিচাৰিছে? নাই, এইটো গাড়ী দেখি তো ফাৰ্ষ্ট গম পায় যে এইটো ভুলটো সৰু গাড়ী আছিলে। যে সি আকৌ প্লাছ মাল টনা গাড়ীত আকৌ সেই ষ্টুডেণ্ট লৈ ঘূৰি আছিলে। লগতে আপোনাৰ সি অভাৰ স্পীড গাড়ী চলাই আছিলে। আৰু আজিকালি স্কুল টাইমটো হ'ল 7টা বজাত। সি 7:40ত ইয়াত গাড়ী ষ্টুডেণ্ট লৈ গৈ আছে, তাৰ মানে সি দেৰি হৈ আছিলে, সেইটো কাৰণে অভাৰ স্পীডত গৈ পিনি এইটো ঘটনাটো ঘটিব। Nijang Karbi Anglong Amreng MAC constituency angkang Jirikindeng ahavar along pen abarim VDC a-chairman Borsing Ingti lapen ke Komnai Inghipi atum asopi Sami Mirmili Ingtipi 2025 apharman net asatlang chepondun pensi Jirikindeng ahavar along pen kachingsi net asatlang chepondun abangpi nangchemanlo. Sami Mirmili Ingtipi Jirikindeng Don Bosco Higher Secondary School pensi HSLC asatlang chepondunlo. Lapen Hojai Asmol Super 40 along charlidun thusi 2025 aningkan net asatlang chepondunsi Jirikindeng ahavar aphan nongme vanpilo. Labangso birta arjulongsi Karbi Lo Charli Asong Inglongpho Jirikindeng Head Branch amaiphu Dharmendra Ronghang pen japonlinsi Sami Mirmili Ingtipi ahem an humri damsi archodam. Sami Mirmili Ingtipi kacharli ahut pen sami aning repik lapen chepadukpik pu Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang ta chinisi kacharli ahut sami cherap chetodun thek apot Borsing Ingti pen CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan kachoro pajirpon. Lapen ke Sami Mirmili Ingtipi ke tuition en-e pin pen amethang jongjong kabor-i pen kachepaduk pen ajoksi pini lapu-an angdeng anta nangchepaledunlo pusi Borsing Ingti pen pachiniponthu. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pusitame neli sopi aphan thekser pu alang kedamtang admission ahut karjulong pen alangli akerap thepik apot alangliphan ta choro parpiklo. Alangliphan pusitame non kevangjilang sitame arnam ansose ahirjume pipidunbomlonang. Lason thakthaksi nelitum akorte Dhondera pusitame Mirmili thekser pu alangli pusitame nangkacherapdun thedung do, alangliphan pusitame choro parpiklo, lapen alangliphan pusitame kevangjilang pusitame alangliphan pusitame arnam ahirjume pipibomlonang. Nangli sopi bihek pen ko labangso school pen lo kacharli pangchengdun ik cheng ke? Bihek pen ta dak Jirikindeng Don Bosco pensi porhi. Alangli bihek pen pusitame tuition ke-en aning hanghe. Athe tuition ke-en ke ne apor pedam thap pusi alang kaita pu ne methang ne hem along ne chibor-iji. Athe ne methang kachibor-i ilo akemenei po kai ha bihek ako pen ta alang langsa alam abang ningjever. Alangli. Neli men ke Mirmili Ingtipi. India rank abang ke 1,18,839. Lapen category rank abang ke 1170. Ningkan hini ya sungpiklo, depression ta do titilo. Ante. Ne kipu damji abang ke non la kaporhi atum an sitame ning chipabi nangne. Porhi pulote unvekji pu kaita ning chipadu nangpo. Lapen non kevangji atum an sitame aning kehang ading le pachunponji aphan neli pen mane. Lokhimon adhorom aning kepaklang abangphu Kurusar Lokhon Ingti Hensek labangso pirthe nangkahache ingdeng 70 mahang kethek arni kechok Lokhimon adovan tin along pen semi mahang kethek arni ketalonpon lapen kuru kachungdukdun. Lapuson thakthaksi lakhai 26 Deopani MAC constituency keparlopon Dolamara Lokhimon Ashram anpar semi Baburam Tokbi Lokhimon adovanpi along pen semi asai angdeng ateng pen kuru Kurusar Lokhon Ingti Hansek pirthe nehate arni Kurusar chingduk ajaimek dengpon. Sai adeng ateng pen adap porphai 3 angdeng kangthir methek kurupo atum porphai 6 ra minit 30 apor kurupo atum aphan kedeng. Adap porphai 7 apor rat pen manpi kachevan. Adap porphai 7 ra minit 30 apor kangthir methek rat atum pen kedo-an pen adap porphai 8 apor karcho lapen adap porphai 8 ra minit 30 apor kecho kejun ason kethai. Adap porphai 10 apor lunkan amalen kangpu ason ason kachepatepon lapen arni kangsam porphai 5 apor kangsam asai angdeng dengponsi mesen pen pachunpon. Ingkar 2025. Pini Vosik 16 Kurusar. Jitu pirthe nangkhati arni nelitum ning karong kachipi labangso arni. Lasi non nelitum sai dengponbom lake lunkan kachepate bate karju kethak lahai si nelitum klemponbomlo. Pedap nelitum ithur pen lasonlo je nelitum asengkanvang ta kurupo aphansi kedeng, kurupo mate kurusar aphurun kurupo atum aphansi rikeng arsamlo, rikeng arsamdet pen aphi nelitum rat do-an pen manpeng kipi, manpeng kipidet pen kangthir methek pilo, lapen det pen nelitum archolo. Archodet pen aphi ako nelitum puthot rat chingrum-etsi ako non lason thakthak kelun kekan biponlo, klimsomar aphan, lapen te chingri, longri latum an nelitum cherap chitosi lason asai pachunlo. Lapen non nelitum lake dengponbom lake klimsomar aphansi kepakan ta lason chepateponlo. Lahai alanglitum aphan ta nelitum ason ason do-an ke nelitum chipiponpo, lake kachepate pusi pondetlo. Lapen de nelitum ako laso aphi karju kethak kabiponpo, dhorom alamthe aputhak si karjuponji, la alanglitum aphan ta isi hini jitu nong-e chipiponthupo. Ketalon lake non nelitum dak Bapuram Tokbi arong do, Lokhimon do-an pichot kali, lake Karbi Anglong anparta jagat kaprek kaprek la Lokhimon kekroi arat an ke la pini arnisi ke lasonsi talonponlo. Pini abirta ke la-ansi kangtonpon-iklo, si dumi thakmi, kardom.